Nyob zoo ib tsoom phooj ywg Hmoob YouTube txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv lub npe hu ua Zeb. Kuv yog ib tug ntseeg. Kuv tau ntseeg Vajtswv los ntev lawm, tab sis yav tas los kuv txoj kev ntseeg zoo li kuj tsis tshua loj hlob pes tsawg. Es hnub no kuv thiaj ua tau ib tug channel kub kub tshwm plaws rau ntawm no. Kuv yuav ua coj los txhawb kuv txoj kev ntseeg sab ntsuj plig kom loj hlob. Es tus channel no kuv tso txhua yam yog peb Hmoob Christian Church, peb cov duab nyob rau background, peb cov xib hwb. Qhov no yog kuv ua tus channel no phwj rau kuv tus kheej, nws tsis yog church official. Txhua yam content no yog kuv ua los ntawm kuv tus kheej xwb. Es yog tias kuv ua tau tej yam dab tsi tsis zoo los church tsis muaj feem muaj tug txog tus channel no. Kuv thov ceeb toom li ntawd rau peb cov kwv tij Hmoob YouTube cov ntseeg thiab tsis ntseeg txhua tus. Nej muaj lus nug dab tsi contact ncaj qha rau kuv xwb, tsis txhob contact rau church, rau qhov lawv yuav tsis muaj responsibility txog txhua yam uas kuv ua nyob rau tus channel no. Es tus channel no qhov cwj pab xoom ntawm kuv yog kuv xav ua phiaj yeej txog kuv li kev pov thawj uas Vajtswv tau pab kuv yav tas los. Tab sis txawm li ntawd los kuv tseem tsis tau ua Vajtswv hauj lwm ntau yam pab rau Vajtswv los pab rau cov ntseeg lossis pab rau pawg ntseeg. Li ntawd hnub no kuv thiaj xav hais tias kuv yuav ua tus channel no coj los pab txhawb kuv txoj kev ntseeg thiab kuv yuav ua coj los rau nej cov uas nej twb ntseeg ntev ntev lawm, nej cov uas nej muaj txoj kev pab los ntawm Vajtswv ntau ntau lawm, nej pab sau ntawv qhia rau kuv thiab los yog nej pab uas txhawb kuv thiab es kom kuv dhau ua ib tug ntseeg kom ntseeg tiag tiag, kom muaj kev ntseeg loj, kom pab tau lwm tus, muaj lub siab dawb siab zoo li Vajtswv tej lus, pab tau lwm tus, pab tau cov txom nyem. Qhov no yog qhov kuv xav hais tias txog lub caij lub nyoog lawm uas kuv yuav tau ua lawm. Dhau ntawd lawm kuv los kuj laus zuj zus, ces kuv xav tias lub caij no mus rau yav laus es yuav noj nyiaj laus ntawd tej zaum yuav yog lub caij uas yus nij txoj kev ntseeg sab ntsuj plig no los yug yus lub hlwb, es kom yus thiaj li uas ntsib kev noj qab nyob zoo, yus yuav tso tej kev noj zaub noj mov qab qab ntawd kom tsawg zuj zus es ho los noj dab kev ntseeg no kom tau ntsis yug yus lub siab lub ntsws thiab yus tus kheej los yav tom ntej. Es nej txhob tso kuv tseg, nej pab tiv tam kuv thiab pab sau ntawv qhia kuv thiab pab direct kuv kom kuv mus tau ncaj qha rau Vajtswv lub teb chaws. Qhov no yog qhov kuv lub hom phiaj kuv thiaj los ua tus channel no. Txhob tso kuv tseg, sib ntsib dua.